Kün şerifiñiz hayırlı olsun, saatlerde 12:30, bugün iyülniñ yedisi ve Qırım işğaliniñ 861 künü ketmekte, efirde Zaman. Gaspra ve Koreiz arasında olğan yüzüm bağında rus arbiyleri ögrenüvler keçirip ateş açalar. Bu aqta uquq qorçalayıcı Zair Smedlâyev bildire. Tünevin ise Yedi Quyu rayonınıñ İliçöva köyü yanında rus silâlı askerleri blokpostlar teşkil etkenler. Olğan malümatqa köre, anda terrorizmge qarşı operatsiya ötkerilgen. Oraza bayramınen hayırlamaq içün soy-soplarına baracaq sakinlerni bile köyden çıqarmağanlar. Ukraina Milliy bankı Qırım sakinleri içün belgilegen nerezident statusını lâğu ete bile. Bu aqta uquq qorçalayıcı Olga Skripnik bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Milliy bank onıñ soravına böyle cevap yollağan, Belli ki, Qırım işğal olunğan soñ Ukraina Yuqarı Şurası Serbest iqtisadiy zona Qırım qanunını qabul etken edi. Oña köre, Qırımdan Ukrainağa keçirilgen mal içün Ukraina bücetine bergi tölenmey. Bunen beraber, qanun qırımlılarnıñ statusını belgiley. Qanun işke tüşken soñ, qırımlılar ukrain banklarınıñ hızmetinden marum qaldılar. Представник Нацбанку говорить, що враховуючи вищевикладене, він пропонує створити робочу групу за участю представників і Нацбанку і інших, якраз щодо розроблення змін до закону України про внесення, ну про створення вільної економічної зони. Тобто вони готові вносити зміни. Важко сказати, які саме, але вони якраз говорять, що також вони готові розглядати і питання резидентства щодо громадян України стосовно цього закону. Ми ще у тому році пропонували створити таку робочу групу, наприклад, на базі адміністрації президента, і створити альтернативний все ж таки закон, який не буде порушувати, створювати дискримінаційні норми щодо громадян наших. І взагалі, хоча б просто назву змінить, тому що ну неможливо мати вільну економічну зону на окупованій території. Але на жаль, майже рік ми цього добиваємось, і зараз вже Нацбанк навіть погодився. І якщо це, наприклад, на ім'я Григорія Неміри, то можливо тоді при комітеті або при депутаті конкретному зробити все ж таки таку робочу групу. Ну тому що вже більше 2 років ми про це говоримо. Ну, якщо чесно, як папуги, що треба це відміняти. Але для того, щоб скасувати, дійсно треба прийняти альтернативний законопроект. Інакше все одно треба врегульовувати ці питання, які пов'язані з економічними відносинами щодо Криму і людей, які там залишились. Але це треба робити, і поки не буде документу, про що тоді говорити? Aluştada kommunist deputatınıñ körüşüvinde iştirak etken insanlarnı mesülietlikke celp etmege devam eteler. Keçenleri Aluşta sakini Valentin Lomovqa telefon açıp, politsiya bölügine davet etkenler. Sanki bir-eki sual bermege istegenler. Lâkin kelgeninen oña deputat körüşüvinde iştirak etken vaqıt politsiya talaplarını becermegeni içün memuriy protokol tizgenler. Bir ay evelsi Kommunistik fırqa deputatı Pavel Stepançenko öz tarafdarlarınen körüşüv keçirmek içün yalı boyunda toplaşuv teşkil etti. Kelgenler ükümdarlıq etken Yedinaya Rossiya fırqa faaliyetinen memnün degil ediler. Kelgen politsiya körüşüvni ise qanunsız miting kibi tanıdı. Neticede em deputatnı, em de bir qaç iştirakçini şu künü yaqalap cezalağan ediler. Я никуда с вами не поеду. Вы соображаете, что вы делаете? Я соображаю. Просто Два часа человека держали. Понимаете, с 3 часов дня сколько времени, и я вот чего я сижу, сейчас скажу за вами. Привели меня в кабинет участкового, и старший лейтенант Закирьян сказал, что будет составлять на меня протокол. Административный протокол. Административный протокол по вопросу событий 4 июня. Это когда происходила встреча с депутатом Степанченко, да. Мне инкриминировали, что я это самое, не подчинялся законным требованиям сотрудникам полиции. Протокол составили, после составления протокола меня этапировали в суд. В Таким суде меня образом. удерживали более 2 часов. Сотрудник полиции подошел ко мне и сказал, что нам необходимо явиться опять в отделение внутренних дел, то есть в полицию, для выяснения каких-то... каких О каких обстоятельствах? Он не говорил, в каких обстоятельствах, но сказал, что это необходимо. И сказал, что, чтобы я не боялся, что со мной ничего не произойдет. Ну и чем закончилось это? Вы Он, поехали? он настаивал, я отказался. И он больше не настаивал? Он больше не настаивал, он сел в машину и уехал. Yaz mevsiminiñ aman-aman yarısı keçti, Aluştanıñ ise daa episi plâjları kurort mevsimine azır degil. Bu aqta işğalci şeer şura reisi Valentina Ogneva bildirdi. Onıñ sözlerine köre, regionda 75 plâj olsa, olardan 21-i Rospotrebnadzor tarafından qullanılması içün ruhset almağan. Почему у нас остается 21, которые пляж, который не имеет разрешения Роспотребнадзора? Потому что это те пляжи, которые были взяты в обслуживание после конкурса, который прошел у нас 24 июня. После конкурса сразу были поданы все поданы э, документы на получение этого разрешения, было э, дано согласование по срокам, и последнее разрешение Роспотребнадзора должно прийти к нам 12, 12 э, июля. Qırımğa Dnepr suvu kelmegence sivrisinekler, yani komarlar, ep çoqlaşacaqtır. Bir qaç aydan berli Qırım sakinleri böcekler çoqlaşqanına şikâyet eteler. Olar tişlegen soñ bazı insanlar hastahanege tüşe. Ekologlar bu meseleni yarımadada suv balansı deñişkeninen añlatalar. Действительно, вот нам жители близлежащих к Севастополю сел говорят, что стало много комаров и гораздо меньше стало стрекоз, то есть уменьшилась численность стрекоз. И э, появилось такое небольшое количество вокруг их сел э, водоемчиков, таких луж со стоячей водой. А стоячая вода – это питомник фактически для комаров. Вот. Э, у комаров нет хищников, которые бы их поедали, то есть нет врагов, меньше, вернее, стало врагов. И в то же время появилась благоприятная среда для размножения. Но то, что э, проточной воды в Крыму уменьшилось количество, это точно. С э, прекращением пуска воды по Северокрымскому каналу количество воды для сельскохозяйственных нужд уменьшилось. И нарушился гидрологический режим, гидрологический баланс, который был в Крыму. Э, появилась вода из скважин, появились вот эти вот э, стоячие водоемчики небольшие, в которых размножаются комары. И уменьшение количества свежей проточной воды, это, конечно, влияет на численность комаров. И жители однозначно, практически всех сел Севастополя, где я бываю, говорят о том, что комаров стало намного больше. Да мы и в городе стали их видеть. Keriç yollarında olğan çuqurlarnı topraqnen tolduralar. Keriç FM agentligi bergen malümatqa köre, şeerniñ merkeziy yolları deşetli alda. Yol hızmetçileri çuqurlarnı asfaltnen toldurmaq yerine topraqnen tolduralar. Lâkin böyle tamirlenüv çoqqa yetmey. Yağmurdan soñ çuqurlar daa da balaban ola. Bunen beraber, Keriç sakinleri taze töşelgen asfaltta da çuqurlar peyda olıp başlağanına şikâyet eteler. Aydavcılar arabalarını tamirlep yetiştirmeyler. Keriçten Aqmescitke alıp ketken yol asıl da yolsuzluqqa çevirile. Aydavcılar yolda çuqurlar çoq olğanından yol kenarından yürmege mecburlar. Ayserezde 400 yıllıq caminiñ abadanlaştırılması devam ete. Olğan malümatqa köre, o, 1745 senesi qurulışıdır. Sovet devrinde Allah evini klub kibi qullanğanlar. Minareti de şu yılları yıqtırılğan. 1990-ncı senesi ise binanı yerli din cemiyetine keçirdiler. Eki yıldan berli ayserezliler camini öz küçünen tamirleyler. Bu vaqıt devamında binanıñ qapu-pencerelerini deñiştirip, ştukaturka yaptılar, saqlanğan mihrabını da yañılatqanlar. Sürgünlikten evel de küçük minaresi bar edi eken. No, bıyıl, Alla qısmet etse, planda güzel yüksek minare qoymaya niyetimiz balaban. Alla sağ-selâmetlik o kün yetkizse bize, inşalla, onı yaparıq deyik. İçinde eski örnekler bar. Duvarlarnıñ ştukaturkasını bozanda bayağı gügümler çıqtı. O gügümler evel baba-dedelerimiz Quran, cami qurğanda o gügümleri qoyar edi de, içindeki sesi yahşı, mulâyim sesnen beraber Allağı añmaq. Sürgünlikten evel bu cami edi. Ondan soñ yağmurlar yağsa, bek balaban sel olu edi. Cemata geçmeye, netmeyen çaresi olmadığına soñ qurdılar o yuqarı camiyi, avradan baqılanda körüney tepede. Cemaat soñ bek yağmurlar olsa, cemaat o camiye qatnay edi. Bu ise soñki haberimiz edi. Sizlerge eyi künler tileyim. Nevbetteki yayınlarımızğa qadar körüşmek üzre.